เอาละเราก็มากันกับ Hogwarts Legacy นะครับผมยามค่ำคืนตีหนึ่งแบบนี้นะครับอีก5นาทีจริงๆเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ2นาทีเท่านั้นครับก็จะมาแล้วนั่นเองครับตอนนี้แชทเมืองนอกแตกไปแล้วเรียบร้อยครับตรงนี้คือแบบว่ารอลุ้นมากเลยไม่รู้ว่ามันจะมีเพื่อนๆมาดูไหมดึกขนาดนี้ก็ไปย้อนดูกันทีหลังก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไปลากคนมาก่อนไปลากคนมาก่อน ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมใครที่มาอยู่ด้วยดึกๆขนาดนี้ก็ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวรอดูอีก60วินาทีครับมาแล้วก็ข้อมูลที่เรารู้กันก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่าเขามีพวกบ้านอะไรออกมาให้เราดูแล้วนะว่าไม่ว่าจะเป็นซิลิทลินเลเวนคอร์ฮัฟเฟิลพัฟหรือไอ้นี่อะไรนะของแฮร์รี่มันอยู่บ้านอะไรนะกริฟฟินดอร์ลืม เป็นสาวกแต่ลืมนั้นดูไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วสำหรับเกมนี้ปีหน้าเราก็จะได้เล่นกันแล้วนะครับอดทนกันอีกนิดนึงมาครับเชื่อว่ายังมีคนไม่นอนครับเวลานี้ดึกๆคืนวันศุกร์แบบนี้รอบเปิดตัวมาแล้วครับรีเฟซหน้าสักรอบหนึ่งครับมาแล้วโอ้โหตอนนี้ชัดแตกแล้วมัน OMG โอ้ my god อะไรกันยังไม่มีอะไรมาเลยกิจจะเวอร์กันไปไหนเนี่ยโอเคมาได้แล้วไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ยินไหมนะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยผ่านมา5นาทีแล้วครับผมเดี๋ยวผมขอเทสเสียงนิดนึงนะครับระหว่างรอเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้ยินโอเคเสียงมาแล้วยังมีอีก5นาทีโอ้ my god มาแล้วครับเดี๋ยวผมปรับเสียงให้พอดีนะเดี๋ยวหูแตกกันซะก่อนเอาละครับอย่างน้อยๆขอให้ฝั่งสวิตมีวันที่ออกมาหน่อยก็ดีนะเพราะตอนนี้ฝั่งสวิตไม่มีวันที่นะครับผมอีก4นาที27วิครับป๊อปคอร์นพร้อมใครที่มาย้อนดูทีหลังนะครับเดี๋ยวผมจะทำไทม์สคริปต์ไว้ให้นะก็จะได้ข้ามไปเลยไม่ต้องมารอแบบผมนะเป็นไลฟ์ที่แบบว่าฉันมานั่งรอเนี่ยชอบไม่ชอบเดี๋ยวเอาให้ดูนี่ผมมีโอกาสได้ไปวอร์เนอร์บาร์เดอร์สตูดิโอเซอร์กิฟฟินดอร์สาวกในระหว่างรอ3นาทีครับก็อวดของก็ไปก่อนเนาะนี่กลัวไม่เห็นเราขยายให้นี่กิฟฟินดอร์เราเป็นแฟนครับเราเป็นแฟนบอกเลยว่ารอดูครับกิฟฟินดอร์ใครอยู่ทีมไหนครับนี่ทีมกิฟฟินดอร์นะครับทีมกิฟฟินดอร์อดหลับอดนอนนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มาดูกันครับว่าจะได้เจอกับอะไรบ้างนะครับเพราะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างใหม่เนาะเดี๋ยวผมขอสลับกล้องก่อน
ไม่ต้องสลับก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมหันไปมองทางนู้นอยู่แล้วเงียบนะครับทีมกิฟฟินดอร์ครับรอดูกุมภารอ ไม่ต้องถามเลยนะครับว่าตอนเกมนี้ออกเดือนกุมภานะครับผมเล่นแน่นอนครับจะไม่เปิดโหวตด้วยว่าจะเล่นเกมอะไรดีอาทิตย์นั้นเล่นเกมนี้แน่นอน รอดูได้เลยครับแต่ของผมจะเป็นเวอร์ชัน Xbox นะถ้ามาเล่นบนไลฟ์อยากให้ภาพชัดๆสวยๆทุกคนจะได้ฟินๆแต่เดี๋ยวจะหาทางทำให้มันชัดมากๆแล้วกันนะทุกคนจะได้ฟินโอเคมามาแล้วตื่นเต้นเปิด 1080p ทิ้งไว้เลยครับแฮร์รี่ปล่อยพลังพิมพ์มาเมาส์มอยกันได้นะครับใครอยากเล่นบ้านไหนใครอยากใช้เวทอะไรก็คุยกันได้นะครับอันนี้ขอบคุณนะครับที่ยอมขอบตาดำมานั่งดูด้วยกัน บอกเลยว่ารูปปกคลิปได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวออกไลน์ก่อนเดี๋ยวมีคนตัวดุ้งมาอีก1 นาทีครับมาแล้ว3 นาทีครับผมไม่ใช่3 นาที50 วินาทีเบอร์จัดดึกเริ่มพูดไม่รู้เรื่องดึกจัดใครรอเล่นบนเครื่องไหนกันได้นะครับบอกกันได้อีก37 วินาทีตึงกิฟฟินดอร์เอาจริงๆนะผมชอบสลิทเทอรินนะแต่ไม่รู้ทำไมผมซื้อกิฟฟินดอร์มา เหมือนกับว่าเสื้อกิฟฟินดอร์สวยสุดอะตอนซื้ออะมาแล้วตื่นเต้นจัด9 8 7 6 5 4 3 2 1มาแล้วหูเกือบแตกขอกดเพจนะครับผมเอาแล้วมีของมาขายเราอีกแล้วอยากได้อ่ะ โอ้เอาแล้วครับเฮ้ยมีขี่ไม้กวาดในป่าด้วยเฮ้ยห้องแห่งความลับมาแล้วฮอกวอตส์ว่ะฮอกวอตส์What's up, everybody? Welcome to the first Hogwarts Legacy gameplay stream. I'm Chandler Wood, Community Manager here at Avalanche Software, and we've got a lot of really exciting stuff to show you today. เขามีอะไรที่จะโชว์ให้เราเพียบเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับผม Gameplay, I have a few wonderful guests that I need to introduce you to. ทำไมภาษา First up, มัน we เป็นอย่าง have นั้นล่ะ our community guest host. He brings you the latest and greatest in Hogwarts Legacy content. He's the local Merlin ปิดซับแล้วกันนะ conspiracy ครับจะได้เห็น theorist. กันเต็มๆเนาะ One half of Expecto Go, James Whitehead. อันนี้เป็น James Whitehead นะครับเป็นเกสที่มาในวันนี้นะครับผม Expecto Go, bring you guys the latest and greatest in Hogwarts Legacy content, and I am one เขาเป็นคน half ทำคอนเทนต์ of Expecto ของ Go, the better Hogwarts half. Legacy นะ My ครับ wife Sue represents that other half, so I'm excited to be here, and เขา thank you ยินดีมากๆเลยครับที่ได้มาอยู่ที่ Avalanche นี่ Software for inviting me. I cannot wait. เขาขอบคุณมากเลยว่าขอบคุณที่ชวนเขามาที่นี่นะครับ And we've got two people from the studio, just two of the many people bringing this thing together. The magic of Hogwarts Legacy. Game Director Alan Tu. อันนี้คือเกมไดเรคเตอร์นะครับเป็นคนที่ทำให้ Hogwarts Legacy เกิดขึ้นมาได้ครับ Boston Madsen. แล้วก็ Boston Madness นะครับผมเป็น Senior Artist นะครับน่าจะเป็นคนที่วาดรูปอะไรต่างๆของภาคของเกมนี้ครับออกแบบ gameplay.
So what we're going to be showing you today, ที่เขาจะโชว์ให้ดูตอนนี้นะครับ the character creator, because เป็นคาแรคเตอร์นะครับผม it's your legacy, and ตัวละคร you เรา have to create yourself when เขา you จะให้ get ดูว่า into ตอนเราสร้างตัวละครเราสร้างอะไร to ได้ get บ้าง into Hogwarts and bring your whole authentic self to Hogwarts. So we're going to show you that character creator. Then we're going to dive into a tour of Hogwarts, and it is แล้วก็จะพาไปทัวร์รอบๆฮอกวอตส์ right? Because ว่า Hogwarts มี is อะไรเกิด huge. ขึ้นบ้าง Hogwarts is really big. ฮอกวอตส์ใหญ่มาก So, สำหรับ we're เก going ม to be นี้ showing you a little bit, but it's still a lot. ยังมีอะไรให้ดูเขาจะพาไปดูนิดหน่อยนะครับแต่ก็เยอะ And อยู่ดี finally, ending up with combat. A little แล้วก็ taste of พาไป combat, ดู a little พวก taste อิ of นโทร how ของ all คอมแบท that ในการ works. ต่อสู้ Let's Just go. a little taste, yeah. Oh. So we're excited to get there. But นี่ again, อยากได้ first หนัง and สือ foremost, ของ we นิว need ส์ to เอ้ย get หนัง into สือ this นั่นหนัง character สือครับ creator. And James, with ชอ you บอ่ะ here, น่ารัก we wanted to let you create this character. So แขกรับเชิญนะครับจะได้เป็นคนครีเอทตัวละครนั่นเองครับและอันนี้เป็นมาร์เก็ตติ้งอาร์ติสต์ครับ handing you the controller. เขาจะให้คอนโทรลเลอร์ my โอ้ gosh. เล่นบน All right, PS5 ด้วย All right, so what are we looking at right ดังนั้น here? เราดูอะไรอยู่ครับ สร้าง These ตัวละ are คร your ครับ presets. So a lot like other games, there's หุย some initial settings that you can put up. อ๋อ put, อันนี้ choose เขา for บอก your เหมือนหลาย ๆ เกม character, นะครับผม that just kind of get them into แล้วก็ like มี the เขียนอยู่ ballpark ข้างล่างนะ of ถ้า what สัง you เกต want คือ to ยังไม่สมบูรณ์นะ be, อันนี้เป็นแบบ what you want ตัวอย่าง to ให้เราดู Oh, กัน man. And then once you're in that ballpark, all the other tabs let you dial that in, be exactly who you want to be. It's our goal with this is to make sure that for anyone Yeah, that oh. fantasized about bringing ก็ themselves คือ to the เรา story สามารถ for the first เลือก time, ตัวละคร that เรา they ได้ feel like they มันจะ have มี the เซตแบบ options สำเร็จ to มาแล้วก็ได้เราอาจจะไม่ represent ต้อง who ไป they แต่งตัว are เอง and essentially bring themselves to Hogwarts or whatever character they want to bring to Hogwarts. Oh my god, and options galore. Do you mind if I try to put myself in here right quick? เขาบอกว่าไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าจะสร้างตัวเองเลย So, okay, yeah, that's me. That's me. We're here. That's โอ me เค right ครับ there. โอเคครับ All right, so ได้ตัว let's- เขาบอกจะพยายามแต่งให้ตัว So- เหมือนตัว Let's เขาที่ look เป็น at- แขกรับ let's เชิญ look มา at everything Okay, here. let's You go know, over play here. around with some of these options. Like really, All right, so what are we looking at with this option over here with the tab? โอ้ I see นี่ face ครับ stuff. ละเอียด Yeah, อ so ยู่ a lot นะ of different พอ faces สม that ควร you เลย saw in the- แต่ผมว่าถ้าเกม in the เต็มมา previous อาจจะ screen, ละเอียด all กว่า those นี้ก็ได้ faces are choices that you have here. So you can now you're just kind of getting into the details in your Yeah. face อ๋อ shape and your ปรับ skin พวก color. ดีเทลต่าง And ๆ ได้ then because we knew a lot of people going right in are going to want it right away. เนี่ย Even though it's an option คือ later in the ช่วง game, ที่ you can นานที่ collect สุด different ของ types เก of มนี้ครับ glasses, put them on later. สร้างตัว But ละ we ค give ร you some options right up front if you want to have glasses for your character. Oh man. Oh my gosh. Look at the structure of the faces with this. Wow. โอ้ปรับได้ You เยอะ guys เหมือนกันนะเนี่ย have crazy. I like that. I don't think my face is that skinny, but I think we'll go that. I think we'll go that route. And down here is this. นี่ไงเลือกแว่น there's ได้ no glasses This there. glass. Yeah. Oh, so we started. We can go Van ahead and Halen. if we want. Awesome job. Oh man. And this is just some of the options, I'm assuming. Yeah, so through the เอ้ course ย of the game, แว่นนี้ there's ก็ a สวย lot, ดี there's นะ a lot of different options that you'll keep unlocking. Okay. So as part of kind of like gear for the character. อ๋อ there's จ lots ริง of ๆ มัน different จะมีแบบว่า classes, ปลด there's ล็อก different เพิ่ม masks, ได้ there's นะครับ all kinds of สำหรับใน things, ส่วนของเครื่อง over ป the ระดับ course of the game I like for- how it's all Victorian era, though. Yeah, Like, right up it's very front. Such a good authentic. call. Such a good call. Oh my gosh. All right. So now, we can go. โอ้ทรงผม with the hair. I spend a lot of time here just โอ้ like dreaming ทรง about ทรงนี้สเนป my สเนป different สเนป characters. ตอน Oh ห my นุ่ม gosh, the pony. The thing I'm always amazed by whenever I see any aspects of Hogwarts Legacy. ๆเขาทำ UI สวยมากเลยนะ เอาจริงๆป่ะ The texture. ตรง And like ลักษณะ even เอฟเฟกต์อะ adding the bounce with the hair moving around. Yo, that ถ้า kind of สังเกตนะครับ ผมก็จะขยับด้วยเวลาหมุนไปหมุนมา เอาจริงๆไหม And we can คาดหวัง just มา go. เยอะ Can I มาก go เลยนะ like ก็ Tonks คิด purple ก็ or green a little ไม่ bit? ผิดหวังนะ Yo, ดูดีเลยเกม This is so cool. Oh, I like that. หึ That is cute. คือแต่งตัวได้เต็มที่มากอะ Okay, so little Ui, behind the scenes. I สวย used เลย to นะ have เนี่ย this type of hair like way back, but was it purple? I wanted silver tips, so that was the closest I got to. มันดูดีมากครับ ใช่ Oh my ภาพมันสวยมาก gosh, This is so cool. So you literally can bring yourself. Like it's a myriad of textures. รีแล้วสีผมอ่ะ มันเป็นแบบว่า Alright, เปลี่ยน so สี now แล้วก็พร้อม we get แบบ over ปรับ here แสงไป to, ด้วยอ่ะ play around with some Ni- of the These Ni- are more subtle เฮ้ย options. มี So ใส่ like พวก freckles, moles, different things like อ๋อ when อัน it นี้ comes to เป็น your พวก complexion, like darker กะ eyes, อะไรอย่างเงี้ย เรา areas อ of ยาก shading ใส่ on ห the รือเปล่า cheeks. แล้วก็สามารถปรับได้ You guys literally thought of everything with this. I do have a bit of fun with that. And Yeah, then the scarsแล้วก็มีพวก are แผล one of เป็ those น options where เพิ่มความเรียวครับ Start, Yeah. scar, but you can come in เนา with ะ different scar options. Yeah.
Oh, wow. Look at that. ดูดิ I didn't even see that. โหรอยแผลเป็นก็เนียนนะครับ เหมือนในหนังเวลาเราดูเลยอะ Yeah, you look kind of It's a like, classic. yeah. You นี่ look นี่ kinda อันนี้ just คลาส like สิก tough. ใช่เขาบอก So แบบ now ผ่า we're ตา over ผ่าตา here. คิ้ว Oh, เหรอ man, This, you guys. ปรับได้ยันคิ้วอ่ะ This is so sick. อันนี้เปลี่ยนสีตา Again, ครับ getting more subtle here, you know, really like dialing in that face to really นี่คิ้วสีคิ้วสีคิ้ว I don't know how revealing I want to be with my facial features โอ้ now. ปรับได้เยอะ Like, ปรับได้เยอะ yeah, I มาก kind of have a big face. Yeah, my eyebrows kind of sit kind of low. พอเราไลฟ์เองนะครับ But I mean, EP 1 literally, แต่งตัว you have so many options just ผ่านไป starting 3 ชั่วโมง the game. I feel like I'm going to be here like forever. You and me both. And then this เขาบอกว่า final เขา tab ไม่ here, อยาก this ไป is โหม where ด you อื่น can แล้ว bring your whole ขออยู่ character โหมดเนี้ย together. แหละกว่าจะ You ส know, ร้าง this เสร็ is จ where you finalize everything. เลือก You're เสียง not ได้ด้วย choosing your house here. Okay. That's not yet. That was a theory. But you know, here's where you bring you choose voice 1 or voice 2, which is ทำไม more เขา kind of เอา masculine or feminine voice. And then even ตัว within ผู้หญิงหรือ that, ตัวผู้ชายมาไว้ changing สุดท้ายอ่ะ Oh, with the แต่งตัวหมดไปแล้ว It's a 3-4 subtle ชั่วโมง slider, ใช่ but- ใช่ but you can hear it, concerned about. Oui. That's quite something. and so you can kind of make คือ out เลือก the เสียงได้แล้ว differences. ใช่ไหม Yeah, เสียง you 1 กับ choose เสียง which 2 kind of ผู้หญิง voice หรือ that ผู้ you ชาย want. แล้วเราก็มาปรับ You'll be โท selecting น your ได้อีก difficulty here. For today, we'll just go normal because Okay. Andrew's going to be taking us through some of the experiences with combat later. And we can talk a little more about difficulty, yeah, with combat and how that plays in. But I think the important thing here is like if อันนี้คือความยากครับ aren't gamers especially. มีให้เลือก Story Mode ก็คือจะเน้นพวกเรื่องราวอย่างเดียวเลย Now we'll put it. แต่ว่าก็ยังมีให้สู้อะไรปกติแต่จะง่ายครับ We're good. Awesome. And then โอ้มีใส่ชื่อนามสกุลเลยว่ะ Amazing. what do you think? Character creator? We're good? I'm good. Let's explore Hogwarts and เสีย2นี่เวลาอยู่กับคนที่ชอบเปล่าครับ Using a dev kit, we're going to be อ๋อ loading up, เสียงใช่ save a little later in. แล้วแต่ว่าเราชอบแบบ so ไหน that we can show you more about Hogwarts and give you that taste of combat. All right, Andrew's got some gameplay pulled up for us here. We are starting out, James. โอ้ there you มาแล้ว are มาแล้ว wearing Hogwarts robes from the account linking. Thank you. มาแล้ว You look good. And this is our first look at the Hufflepuff common room, I'm assuming. I mean, อันนี้เป็นห้อง Hufflepuff Yeah. This is awesome. But Alan, what are we เอ้า seeing เขาไม่ให้ with the guest UI? เป็นคนเดิน This is เอ our ง first เว้ย look. ยังไม่เสร็จไงยังไม่เสร็จ So right now, we know there's been a lot of questions. เดี๋ยวไม่ใช่เสียง about, 2แบบนั้นสิแหม about the HUD because this is the first time we're showing it. So kind of going over it from right to left. On the bottom right is what we call our ทำไมหัน spell หน้าแบบ So those are everything that you see in it are slottable spells. So we have over 20 slottable spells that you can earn over the course of the game, Okay. Okay. and that's where the player can place them and use them and access them very quickly. To the top left of that is you'll see the D-pad, and on the left is an eyeball. อ๋อ ตอน on นี้ the เขา right ให้ is ดู the นะครับ grid. ผมรอบๆอ่ะ So, พวก the ไอ eyeball คอน is an UI example อ่ะ of เป็นยังไง not a slottable spell, but what we call an essential spell. There are certain spells that are used in very specific contexts, or เดี๋ยว that ผ we ม just ย้าย want ผมมา on อ the ยู่ตรงนี้ controller all times. นี่ And เราเป็น vanilla เก is ส one of อีก those. คนหนึ่ง That's left on the D-pad. On the right on the D-pad is that grid represents where you might slot spells. And so Okay. right now, today, we're not going to be going into the spell slotting menu because we feel like เขา there's บอก a lot ว่า of เขาจะ spoilers ยัง there. ไม่ And เปิด like พวก all the spells อาคาถาอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันจะเป็นสปอย เดี๋ยวจะไม่สนุกกัน we wanna make sure there's still some goodies left to share with everyone. ถ้าสังเกตขวามือครับ จะเป็นพวกสเปลสเกลพวกสเปลทุกอย่างอะไรอย่างนี้ That's another thing where we don't want to spoil, but basically that's where you access your tool wheel. So there's a lot of magical tools that you're going to be หยิบแอปเปิลกินได้ด้วย growing over the course of the game. And so that's where you would access them rapidly is our tool wheel. Okay. Cool. There are a few things that I left off the table on the right. The green bar is your health, and basically there's a potion next to it. That's how you จะมี heal. The bar ขวด above ยา it นะครับ อยู่ขวามือด้านล่าง ถ้าสังเกตดูแล้วก็เป็นหลอดเลือด And all the way on the left is our mini map with a kind of เป็น overview มินิแมป of where นะครับ you ผม are ซ้ายมือ in the common room that updates as you เฟรมมันดู travel ลื่น มันบน to P5 others ด้วยครับ beyond out into the world. เอ And อ for those fans out there that aren't a huge fan of แบบ mini maps, บนสวิตช์ผมว่าน่าจะมาให้ดูหลังๆเลย move the mini map Oh, and cool. turn on or off different elements Cool. of Okay. our HUD. But Really immerse yourself. Yeah, Yeah. and we'll go more into the spells as we get into combat, but that's kind of that's what you're seeing there, and this is our HUD. Also, Andrew's giving us a good look over here. I want to call out. I'm a big fan of อันนี้ the ที่นอน bedside ที่นอน tables in the dormitories. เขาอันนี้เขาจะพาทัวร์นะครับ ก็คือจะให้ดูว่าการวางเอฟเฟกต์ของพวกเขาการครีเอทอาร์ตขึ้นมาต่างๆ เป็นยังไง Mentioned in the writing. It's part of lore. It's part of lore. There we go. All right.
So now we're walking out into ครับเดินไปอีกห้องนึง Making these low-ceilinged dorms to โอ้ give you that อย่างลื่นอ่ะขอให้มันลื่นอย่างนี้ทั้งเกม sort of and feel. the first thing I know is the โอ้ music. The score is amazing with this. มีเขาบอกให้ลองฟังเพลงดูนะครับแบบโอ้โห This is unique music that you're hearing for the Hufflepuff Common Room. อันนี้คือเพลงที่เวลาเราอยู่ในห้อง Hufflepuff เลยนะครับจะเป็นเพลงแบบนี้เลย And that is entirely intentional. โอ้ We just want to welcome สวย you มาก to your common room in every single house, just a little bit differently. You can customize that experience right away. Oh my gosh, that's so awesome. Look at that. เอาจริงๆไหมยังไม่ทันได้เล่นเกมเพลย์เลยแค่เดินทัวร์ก็แบบเพลินแล้วอะ Rest of the stream just in the common room here and talking about it, and I'm sure Boston and James can เฮ้ย be ต้นไม้ like เต้นได้ด้วย peeking out over. All the details come from J.K. Rowling's writings for this common room. ทั้งหมดนี้นะครับ J.K. Rowling เป็นคนเขียนขึ้นมานะครับผม Even the dancing badgers on the It's got a fireplace. real earthy vibe. Yeah. It's very, very earthy. Which is like elements for each of the houses, Yeah, right? Like Hufflepuff is earth, Ravenclaw is air, Gryffindor is fire, and Slytherin is water. We really leaned into that for each common อ๋อ room. เขาพยายามจะสื่อทุกอย่างเลยครับว่าอย่าง Hufflepuff เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ Hopefully, it should feel very familiar. Yeah. เป็นพวกแบบ It does. สัตว์ป่าพวกท้องพวกป่าอะไรแบบนี้ มันก็จะมีต้นไม้เยอะ Thank you. I understand. ธรรมชาติ Whoa, the sound effects though. Like looking back at the past trailers, it was just music, but kind of hearing how Hogwarts is now. อลังการอะไรขนาดนี้เนี่ย Yeah. Andrew's going to make use of one of our spells, Revelio. use Revelio right here because there's a little magic going on. You notice a little something. โอ้ใช้เวทเอาว่ะ So, Hufflepuff Barrier นะครับเป็นไกด์เพจ kind of interchangeably called Revelio ถ้าอยากจะ pages เข้า that we work ใน with. So you'll Hufflepuff notice a bunch นะครับ of ผม things pop up on the screen. Yeah. You see that we got some XP. XP for it. โอ้ and วิ่ง then you ได้ can also see a มี read ถือหนัง event สือ called like a field guide challenge up in Okay. โอ้ the โห อันนี้ดูเป็นเกมเพลย์แบบมากกว่าก่อนหน้านี้เนาะ So we had to ask ourselves, what? โอ้โห อย่างชอบอ่ะ ใครเป็นแฟนแฮร์รี่อะ There may be something you may or may not be able to tickle there. Yeah. But in our game, we had to answer the question, we're a late fifth year. What does that mean? How do we catch up to the other students? Okay. Okay. And so we เฮ้ have ย an answer เมื่อกี้ to มี that. ใครสไลด์ลงไปด้วย And it's given to you by the staff. So there's something that we call the Wizard's Field Guide that's granted to you early on in the game. And the Wizard's Field Guide is how you actually work on catching up with the other students. So Andrew, อ๋อ เราสามารถไปคุยกับนักเรียนต่างๆ ได้ด้วยนะครับผม forward a little bit. You can see in our pause menu, it's got this book theme. Wow. That's your Wizard's Field Guide. You can see your house kind of crest Right in the middle, overlaid. อันนี้เป็นหนังสือของเรา You can นะครับ see that on ไว้ your เช็ค level as well. ต่าง So that the field guide has Map, this magical quest. property of looking out into the world around you. And the reason why it's on loan from the Ministry of Magic and the professors So have cool. granted it to you as a late fifth year student is ทุกคนเห็นบน because โต๊ะไหม they want it to help you catch up เนี่ย to เนี่ย the เนี่ย other อัน kids. เนี้ย And its magical property is to discover อันเนี้ยคือ collector opportunities to learn and grow all ที่ around. ผมหาไม่ได้ As you อยาก discover ได้มาก gameplay in the game, it actually เนี่ย recognizes อันนี้ that challenge, which is kind of On the bottom. locked into there. Okay. And Andrew, if you go in there, you'll see different types of challenges. คือที่อเมริกาหมดแล้วอ่ะ ตอนแรกว่าจะเอาเข้ามา Exploration challenges. And you can see field guide pages are on there as อันนี้ well. เป็นพวก challenger นะครับผม ก็คือเหมือนเป็นเควสที่เราต้องไปเคลียร์ Categories, one of the ways that the book itself kind of โอ้โห spills เกมดูดี out into มาก the school and spills out into the school and kind of hides itself with different types of challenges and different things to do around the school that you're That is actually going so to cool. interact with to help you grow as a wizard and practice your spells. And เขา so บอกว่า we just เวลาไป saw ไล่ it's not ทำเควส just a ต่างๆ นะครับ challenge and a way to earn Yeah. XP. It's also something that เวลาไปทำเควสบ้านต่างๆ ก็จะทำให้เราได้เรียนรู้เวทใหม่ๆ เพิ่มด้วย they spot these little secret facts and they can นี่ kind of ถ้าใคร play ถาม the game, discovering all of them, and there are over 100 field guide pages just in Hogwarts alone. So เนี่ย Grand staircase here. อ่า Circular staircase. All to the match the ports. tower. แต่ไม่แน่หรอกผมอาจจะไปอยู่ And I ส did ลิธีริน notice They're just like in the books, Yes. right It's next a to the nod to Great the Hall. อ๋อ นี่ไงคะแนนหรือเปล่า คะแนนทั้ง This is 4 บ้าน not a core mechanic or system in the Yeah, game. It is we didn't turn it narratively. into like a gameplay system, but it's definitely present throughout our narrative. And there are lots of choices where we want to nod to things that aren't necessarily NPC แอบแบบว่ายืนแบบโอ้โหโห Over โห to the right Part of the there, wizard Andrew world. was teasing. That's เดี๋ยว the เรื่อง Great บ้านเดี๋ยวผมดูอีกที Hall. ครับ Doors เพราะว่า again, we're not going เดี๋ยวต้องไป there. He's just ทั kinda วร์ like, ดูหน่อยนะว่าบ้านไหนน่าอยู่บ้าง no. Cool. Cool. ว้าว Here's another collectible page. You know, อันนี้ just, เป็น again, showing you like just these things around หืม Hogwarts that you can
do and pick up. Oh my god That's a shot straight from the trailer too. It's that part right there. ก็คือเราสามารถเก็บพวกเควสหรือไอเทมต่างๆเวลามันบินอยู่ได้นะครับ Callbacks to those, so, And this must be summertime because I know. อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้เป็น These windows will change with เกมเพลย์แรกนะครับผมที่แบบว่าเขาพาเรามาทัวร์ I get ว่า surprised by it all มันจะมีอะไรให้ดูมั่งในฮอกวอตส์และเกมมันจะเป็นยังไงเป็นแบบนี้ครับผม Oh man. And we're going out. Oh my god This is where the students would normally kind of congregate. นี่ไง just นี่ไง to ไอตอนที่ kind of chill แฮร์รี่ out, จะไป play ฮอกมีด outside แต่ the ไป great ไม่ได้ hall before แถวนี้ meals. โหแล้วเขาทำละเอียดโห and I love the way that when Oh the my castle interconnects to, God. that it interconnects outside, inside. There are pathways on both sides of things, so you really get a sense of scope to Oh. how big this castle And when is. you see things like you'll notice a bridge over there. That's a place you can go to and cross. Like Yeah. everything that you see is a place. เอาจริงๆไม่แน่เราดูอีกทีอาจจะไม่ They tried so ก็ไปอยู่เลเวนคลอ elaborate and make it feel really alive. โอ้โห Not just for student population, but even just คือมี the แม way ปตรงนู้นด้วยอ่ะ แมปใหญ่ This castle's มา been ก there for hundreds of years, so it just kind of the moss and all the trees that have overgrown it and Oh my gosh. that landscape, that This Scottish. location might look a little NPC familiar ดู to you. เจิดๆไปนิดนึง แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นฟุตเทจที่แบบยังไม่ใช่คือมันเกมมันยังไม่สมบูรณ์ตอนนี้อัน Spring นี้ ASMR and yes, so that puzzle right there, that view, Andrew is taking us right back to I am that. going to tell Andrew not to interact with that puzzle and to keep moving on. We can't spoil everything. We can't give you everything. เขาบอกว่ายังไม่สามารถสปอยทุกอย่างได้นะครับ อันนี้เป็นแค่แบบตัวอย่างก่อนเดี๋ยวหมด But this is, this แต่บอกเลยว่าเจ๋ง grand entryway เจ๋ง right มาก here coming down เดี๋ยววันนี้เขาจะพาไปดูตอนต่อสู้ด้วย a really kind of central area. Yeah, we're coming upon the central hall, and we pointed out the greenhouse outside, and we'll notice when we get down there that it's on the right. This is a อื big ม hub สวย for มาก school. Like it's a big castle, but ใช่ it is ขอให้ the ของจริงอ่ะมา This is kind of ขนาดนี้ Grand Central Station. แล้วไม่มีบั๊ก Each direction, ไม่มีบั๊ก you เป็น know, ไปไม่ได้ มันต้องมี screen over there, so the greenhouse ช่วง is แร over กอ่ะ there. แต่ผมขอให้มันน้อยๆอ่ะ You know, library ไม่เอาแบบ space, ไซเบอร์พังอ่ะ the hub. แต่ไซเบอร์พังนี่ก็อัปเดตจนดีแล้วนะ Color visually, you can just tell, okay, green, Green go that greenhouse, way. oh my โอ้โห god. Actually, a lot of it will be subconscious, but it'll ใครเป็น help แฟน you แฮร์รี่อ่ะคือฟินอ่ะบอกเลย feel like you know your way around. That's not to say that it's easy to learn. All of us here still get pretty lost in it It on a is a daily castle. basis. It It's a is a- castle. Great point. I love that Andrew's definitely teasing a lot of things here. I'm noticing he's swinging the camera this way and that. Yeah. เขาบอกว่า He's got this grin on his face over there that's just like, yeah, I know what That I'm doing. statue I know is what I'm from the reveal trailer. There's that dragon. Oh my god. This is another location where the students will gather. นี่ไงครับ เราอาจจะเข้าไปคุยกับ NPC บางตัวได้นะครับผม to talk to somebody, get a เพื่อที่ว่าจะได้รับเควสหรือว่าไปเข้าไปช่วยเหลือเขานะสไตล์พระเอก Is everything all right? ทุกอย่างโอเคไหม I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely เขาบอกว่าเขาทำกุญแจหายครับ อยากจะให้ไปหากุญแจมาให้ Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets. อันนี้เป็นเกมฟุต years เทจ ago. นะครับ ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะ Professor Black couldn't be bothered to ถือว่าโอเค disenchant แต่ผมว่ามันต้องโอเคกว่านี้ every few years. เวลาสนทนาดูไม่เป็นธรรม You should ชาติ try เท่าไห to ร่ catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy เขาบอกถ้าเอา task. คีย์เข้าไปที่ You แค may บิเนต find a ได้นะครับผม reward. อันนี้เป็น UI นะครับผม เป็นพวกตัวเลือกเวลาเราเลือกที่จะตอบอะไร Perhaps I'll give it a go. I hope โอเค you ครับ do. เดี๋ยวเราจะไปดูครับผม In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. So it's kind of side quests are really, it's a cool ไอ้ way ไอ้ to กุญแจ interact ไอ้กุญแจบินของแฮร์รี่ภาคแรกนี่ with perhaps other teachers, with various things like that, as well as ของที่เขาวางข้างหลังแต่ละชิ้นคือแบบ I think there's a In this little case, bit of that. absolutely. ของแต่ละอย่าง So คือ the ดี students are a way to kind of like flesh out the school opportunities around it, what we can do, and then those interactions, different interactions with different characters can also offer different choice points for the player, and then some of those things can affect things game wide. Some of these affect characters' lives, the ending of the game. And sometimes it's just about you being a little bit of a Sometimes nice just about guy the or just mission. being a jerk. Yes, absolutely. So อ๋อ the scale really ทุกครั้ง varies, นะครับที่เราทำเควสเนี่ย but those ผล opportunities ของการตอบอะเวลาเราตอบมันก็จะสื่อไปด้วยว่าเราจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะครับผม The
จะเป็นสายมืดหรือว่าเป็นสว่าง Power. จริงๆก็อยากเล่นแบบสลิทลินแล้วก็เล่นเป็น Favorite แบบ locations เป็น in- คนแบบไอ้นี่ไปเลย in the castle. Just visually, you come in here and just the richness of It this is area. very iconic, very unique to. พี่จะสับไปสับมาบ่อยทำไมผม Somebody ผมเหนื่อย else ย้าย that we มากเลย talked to, notably a younger student. Yeah, she looks like a first year or an 11-year-old. Are you all right? เธอโอเคไหม Who I am? ไม่รู้เหรอฉันเป็นใคร Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. หนูเป็นคนที่ทุกคนเกลียดนะครับเพราะว่าไม่เกลียดแบบไม่มีเหตุผลด้วย Everyone hates you. ทุกคนเกลียดเธอเหรอทำไม Because อ่ะ Hogwarts is full of bullies and เพราะว่า spoilsports. ฮอกวอตส์มีแต่พวกบูลลี่ Leander Pruitt's one of the worst. That no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I เธอ brought อยาก my ได้มีเพื่อน collection down to the common room. เธอจะ My gobstone collection, that is. เธอมีเหมือนพ I วก was hoping คอลเลกชัน someone ก้อน would หิน want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. ฮะมันจะมีกอปสโตนนะครับผมเป็นเหมือนไอเทมเวทมนต์เหมือนหมาก I รุก haven't พ่อมด much อะไร interest ประมาณ in นั้น a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken น้ my องคนนี้น่ารักนะ gobstones อยู่เลเว and ลคอ hidden them in very high places all over the school. ชุดเรามันสวยจังวะทูโทนด้วย Sounds as if you caused the smelly situation and they responded accordingly. I didn't make the rules. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. เกม RPG นี่ใช่ใช่ใช่ I'll see what I can do. I'd appreciate ใช่ the ครับ help. If you เวลา do เราเลือก find ตอบ all of ก็ my จะมีผลกับตัวละครของ gobstones, เรา do ด้ว come ย and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself อั in น no นี้น้อง time. จะชวนไปเล่นพวกเหมือนหมากรุกพ่อ I มด love that แต่ว่ามัน interaction จะ with เป็น her กอ because ป there's สโต so น many นะครับ ways that you can go with that. You เป็น can ยังไง like นี่ไง you can feel for her. You เหมือน can ดี be ด a ลูก jerk แก้ to ว her. ประ You มาณ can นั้น be ปะ like, gobstone sounds awful. It เฮ้ย sounds ไม่พา like ไป you just ทำเควสอะตรง mean เนี้ย like Yeah, and your opportunities to be mean there aren't over. So, yeah, they continue. that's a good example of the. Bye. Gobstones too. I know people are gonna ask. Gobstones playable? They mentioned it, right? Yeah. So yeah, อันนี้เป็น gobstones is one of the things that is not playable in the ฟุตเท game. จเกมเพลย์ครับ I know ผม we've ที่ had เขา to rip the Band-Aid เปิด off ให้เรา on a ดู few วันแรก things. Honestly, ไม่ใช่ it's เดโมนะ both เดโมก็ it's ยังไม่ an มา amazing thing on the franchise how many things about this like speak to us as fans and that we want to turn into gameplay. And there were calls that we had to make over the course of production of kind of like which things we will and won't include in the bucket, just kind of for the Gobstones, overall health of Wizard's the thing. chest. Those are things that aren't featured. Ooh. Feature. Yeah. They're featured within the world. I- I'm glad they're mentioned. They're a part of the wizarding world. Every single time Part of there was something that students' we regretted because we couldn't include it. We also tried ดู to figure อั out น a นี้ way ห้อง to make ที่ sure it was เรียน included พ in วก the ไอ้นี่ narrative, แน่เลย included in stories. อา Make ศา sure สต that ร์ there's a way to kind of like acknowledge it, touch it, and make it เว feel ลา like เรียน it's เวท definitely เวลา part of เรียน the เว world. ท And I know here too. ยังไง I was like, we're in the Defense Against the Dark Arts class. I recognize that staircase to the left ห้องเรียน where ศาสตร์มืด just ครับ Andrew was walking by. I also recognize the dragon at the very top. Oh my โอ้ gosh. ถ้าตอนเรียน Being in a มันน่าจะแบบ classroom, I ไอ้ think this นี่ is a มา good กอะ opportunity to talk about how เฮ้ย classes มี work ตู้ because นี้ we've ด้วย gotten a lot of questions about that. Is it a schedule-based system? Is it to tell us how classes work? Yeah, so Hey, hey, look at that, ultimately man, decided not Mong to go the sim route. So I think like one of the speculations was, is there time of day and that kind of thing. Like, can I miss class at this time of day? บรรยากาศที่คุ้นเคยใช่ปะ Yeah, there is a day-night cycle, but everything is very narrative-based, and so there's a big mystery going on in the world. There's something happening in the narrative, and we essentially see it as kind of like chapters in that narrative. Each chapter of which has a set of missions that you can choose between as you're progressing through the game, ไปยืน and กิน classes fit ชากับคน within อื่น that ได้ด้วย structure. So there are mainline things that the players have to do, and then classes also appear on the sides as well as optional things that help you advance your spells.
it's เขาบอกว่า absolutely ทุก true อย่าง that แบบว่า classes อ provide ยู่ all ที่ the เราด้วยนะ major tools ถ้าเรา throughout เข้า the ไป gameplay, your เรียนครบ spells, ทุกวิชา your แล้วก็มี major สเปล abilities. เพิ่มขึ้น You get to know the professors. Each เรา one of สา them มารถไป has ตี these สนิท bespoke รู้จักกับ kind of พวกอาจารย์ได้ events ด้วย to those missions, and then there are also additional opportunities outside of that through นี่ข kind นาด of ไม่อยาก like สปอยนะบอก side แทบหมดทุกอย่าง classroom เลยเนี่ย missions essentially, where you can learn additional spells or things that you need ใช่ in your จะมีสถาน adventure, ที่ที่เรา and ไม่เคย also เห็น get ใน to หนัง know the เพราะว่า professors. J.K. Rowling เข้า And มา I ช่วย just เรื่องนี้ด้ว wanna ย call out เป็นคน something คิด that อะไรทุกอย่าง Andrew's been ช่วย kind of showing off ways to kind of interact with the environment and just engage with the world, and maybe down there who's sipping some tea with the โอ้โหจริงๆไหมว่า ผมไม่คิดว่าจะได้เห็นขนาดนี้ Yeah. I just no wonder you like this area because we built it for like the purebloods and the Slytherins. Oh, and come on. Well, อ๋อเราจะไปเล่นบริสุท speaking ธิ์ of อยู่สลิท lived in, ลิน like the sound effects again, เฮ้ย the chatter of the communication that's ขี่ไม้ happening, กวาด and ว่า the footsteps, like it just makes it feel more alive. Little events like that, the brooms going I by just saw a broom go overhead. by. Love that. The data tower was one example, but โร no ง two เรียนใหญ่ hallways มาก look the ใช่ same in Hogwarts. เมื่อกี้ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูเมื่อกี้ It ก็คือ has เพิ่ง a เดินไป lot นิ of ดเดียว personality. Every นิด hallway should be มาก a ๆ little อะ bit different, and that's mostly to help orient the player, Right, right. help you not get lost. But this is Hesperus Hall. That's a little nod from the นี่เป็นฮอ Marauders, นะครับผม a name that came from the Marauders map. But every hallway will have a little bit of a different personality, and โอ้โห Personality, I like that because Yeah, it a gives lot of it does like character. Hogwarts has character. Hogwarts is its own character no matter where you go. Yeah. Feels just a little bit different. Yeah. Sentient สถาน castle ที่ full คือ of แต่ละที่คือ magic สุด for ยอด hundreds มาก of years. Yeah. It's going to kind of And grow full and of develop. Oh, I heard something. Yeah. Speaking of characters, Speaking of magic, Mr. Magic himself. ใช่ครับ ถ้าของจริงมาดีอย่างนี้ เยี่ยม We เลย talked about building on lore too. I know there's that statue over to the Oh, side. yeah? That's Do you know who that is? Lachlan the Lanky, Yeah, and he's yeah. got his Bowtruckle friend. And I think if players don't know, there's another Well, Revelio sorry. page there. Yeah, there's a map of Argyllshire. We know the fat lady hides it there. hides behind it. That's เขาพยายาม right. ใส่อีสเตอร์เอ็กมาให้หมดเลยนะครับ ที่เราเคยอ่านในแฮร์รี่ But หรือว่า sometimes a hallway has เคยดู personality by how it looks, or we just passed a music hallway where the portraits have kind of taken it over, and so the sound makes it really unique. All right, I Yeah, gotta but call this out เจ๋งมาก here. I know there's been some criticism in the past that our trailers and our gameplay and what we've shown so far has not had enough owls. Okay, so here we are at the owlry. We're looking directly at the owlry to show you all อันนี้คือ of the owlry owls นะครับ A lot ผ of ม owls. It's a lot of owls at the owlry. I All love the the อ๋อ owls. เป็นหอสำหรับ Great นกคู่ callback. เหรอ Great call. But no, I also love that as I one of my favorite things about just kind of going around on the outside of the school is that all those things that I see are places that I can go to, that I can visit. I just love that sensation That's knowing so that that is cool. real. I love the Scottish Hong- countryside. We're kind ทุ of กที่ closing มี out แบบว่า our ไอ้นี่หม mini ดเลย tour อะ of Hogwarts, and again, it was but a fraction of this enormous castle. But we're closing it out here in the clock tower. So โอ้ another อันนี้เป็น recognizable location. But อ๋อ this is where location Cross Wands, which is the secret, not so secret ที่ dueling แฮร์ club รี่อยู่ is. ปะช่วงหนึ่ง That the students ผม have put จำได้ใน together. หนัง Professors โอ้ definitely แต่ละ know ที่ about it, คือ but แบ they บ think they're being clever. ชวนให้เราหวนคิดถึง And it's มาก run by this มีเควสอีกแล้วครับผม Rattleby here. Who's in a younger year, but we kind of like that that he's running things. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. And this is a really good opportunity to now jump into combat because really in the game this is going to be the first time อั where นนี้ you ครับ เรา yourself จะได้ get มา to ดู learn combat แล้ว about combat and combos ใช่ in a แค่ big ซื้อมา way เดิน and เล่ in น a ก็ new ฟิน way. แล้วอะสำหรับ For me สาวก personally, แฮ this ร์ is รี่ where the game like really ครับเคยมาดู starts to open combat กัน up to the possibilities. อันนี้เหมือนเป็นหุ่น of, ไว้ซ้อมเวท So ไล่เวทอะไรอย่างเงี้ย we've set up a training dummy, and this is kind of an activity where you're supposed to execute according to kind of the iconography on the top. Now, what we see อาจ on จะ the มีไอ top คอน is อยู่ข้างบน the นะครับ active เป็นท่า spell สเปล followed by 4 what we just kind of lovingly refer to as basic แต่ shots. วันนี้เขาจะให้ดูนิดหน่อยนะครับ เพ There's ราะว่า certain ถ้า spells what the ถ้าให้ wizards ดู kind หมด of like มัน use, จะ just kind of fling. Andrew's using one now. สปอยหมดแล้วไม่น่าเล่นละ And you trigger that by tapping R2 on เขา your บอกมี controller. มา So ก you can see in the กว่า corner 20 R2. สเปล So if นะ you tap R2, that throws out a basic shot. Lee. That R2 is also your gateway to all of the spells that you might slot. So if you Okay. hold R2 instead, you can see how the diamond expands,
and if we let go, you see how it contracts. Yeah. And so if you อ๋อ hold it ดู again, ขวา it มือด้านล่าง expands. นะครับคือ And so เขา when it จะ expands, then all the spells that เปลี่ย you น slotted สเปล while you're holding that button can now be tapped เราต้องกด with your ค้าง face ที่ button. R2 ไว้ And not only แล้วก็ that, เลือกส but เปล over ที่ the จะใช้ course of the game, you can gain additional spell diamonds up to นี่ 4 Lumos additional ones, so that you can slot up to 16 spells, pretty Lumos much instantly. And then that helped us fulfill the fantasy of in combat, I need to be able to access things very rapidly. Yeah. And so you learn over the course of these events, how to juggle not just the spell casting, but also it นี่ reinforces Accio ครับ an understanding of โอ้โห another โอ้โห feature of the wheel, which is their เฮ้ย cooldowns. So as ถ้า you're เทียบ casting กับ spells, ตัวอย่าง just แร to ก make ที่ sure ดู that you're อ่ะ not อัน just นี้ kind ดู of like ดูดี repeatedly ขึ้น using one thing over and over and over Right, again. right. You can see cooldowns on the spells that he's using on the wheel. And then as you progress through the game, there are different things that can affect things like cooldowns, เนี่ยดู through ดู your สมูท talents, สมูทกว่า different things that allow you to Okay. kind of like ถ้าใครไปดูตัวอย่าง juggle แร and กอะ adjust มันจะรู้สึกแบบ and update those things. ติดๆขัดๆ And เวลา so เวลา if you ใส่ hold วิ่ง down R2 and you tap the D-pad, it will switch between your ดูดิ other ดูดิ diamonds ดู if ดิ you've unlocked them. มันจะเป็น And คอมโบ that's how you ครับ access เราต้องกด those. เป็นคอมโบ Man. Looks like we're about to get some action over here. Yeah. โอ้ยยังเจ๋ง So อะ this is a great way to kind of learn how to ตรงนี้เหมือนว่าให้เรามาซ้อมเวท pull those ก่อนที่เราจะไป combos สู้จ together ริง Yeah. ๆเนี่ย Accio. Tap, tap, tap. Awesome. อ๋อ And that's นี่คือ just แบบ against the dummy, but I mean คอมพิคอมโบอ่ะ I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice เด็กคนนี้นะครับ than จะให้ during เรา a เป็น duel. จะให้ You'll เรา be a มีหุ่น fearsome ฝึกซ้อม challenger now. I think now we can take on something a little เรา more ได้ spell challenging. It's gonna combination shoot back. practice มา Now let's talk about some more features of the combat system. Hello, Lucan. Is the next ก็คือ round of อาจ cross จะมี ones อะไร all ให้เรา set? ดูอีก Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? We're on a PS5 dev kit here, so we're going to be able to kind of pause I'm the ready. pause the action Yeah. and talk about what you're seeing on the screen because there is about to be a lot going on. Okay. All right, here you can select if you want to fight with somebody else, some of One your of the other classmates. อ๋อเราสามารถเลือกได้ด้วย But in นะ this ครับ case, เราอาจจะไม่ต้องสู้กับ we หุ่น want ไป that สู้กับตัว action อื่น feel ก็ a ได้ little more frantic towards you to really get you that sense of combat. So apparently you've got quite the reputation because they've got you up อ่า against คราวนี้สู้กับคนละ Apologies. Off the jump. ชอบ So อ่ะ I can explain this just because I know people are going to go into it, but we can probably just kind of jump in. อ๋อ so มีกิ้งหลบว่ะไม่ใช่แบบ You're เรา not the only one เรา that ไม่ได้ has ได้เปรียบ particular เลยอะ ability to deflect the enemy's เอามาแล้วครับ DQ, มาแล้วครับ and we actually play with that when it comes to the spell casting. So you notice that there are different colored Hello. kind of shields around the Hello. different characters, and you also notice that your spells have different colors on them. Whoa. So to help players understand kind of like the function of their spells, we're trying to put them into brackets. เฮ้ย So มีแบบ there are damage เคาน์เตอร์ spells, ปัด there are force spells, there are I'm forgetting the other one. โอ้ Also, โห control spells. And so those things for the player, Yeah. they wind up also being a color indicator for which actual spell to use to break the different shields อ๋อ that เวลาเรา enemies โดน can แบบว่า use. โดนยกขึ้น That มี way วิ it ธีปลด rewards kind อะไร of like แบบ that นี้ close attention that you're paying โคตรเจ๋งอ่ะ on things. We've got this paused here now, and you can kind of see all the elements on the screen, the halo around the avatar's head, Yeah. ตอนนี้ each of เขา the เขา different พอสให้ดู shields, นะครับ to kind of give us a ดี give us กว่า a ตัวอ breakdown ย่าง of what's เยอะ going on. Break down มาก different things that you're saying. เพราะตอนตัวอย่างผมจำ So ได้ you มันจะ notice มี at the แค่ไล่ top, เวทอัด that we're เขาจะไม่มี we're แบบ kind สะ of like ท้อน calling อะไร out แบบนี้ให้เรา which ดู enemy นะ you currently have targeted and their level and health. And so, as you target different characters, you'll be able to get that breakdown. Yeah. The halo over your head, whenever an enemy is about to an attack, it's almost like you have a little bit of a sixth sense for those things that are coming. If you see the halo, it means there's an incoming attack. And เขา if บอก you ว่า tap ถ้า the เราเห็น triangle ไอ้ button พวก by วง default, อะไรพวกนี้โผล่ then ขึ้นมาแสดงว่าเราเตรียม you'll ตัว be ที่ able จะ to เคาน์เตอ deflect ร์ that ได้เลย attack หรือ that จะ comes ป้อง in กันตัวเอง off ได้ your take. And I Okay. love that And it deflect where it coaching, goes yeah. off and like hits things Yeah. up and kind of breaks things off walls too. But also, if you hold the button, then it doesn't just deflect. It also deflects and turns around with a counter attack stupefy that actually stuns the enemy. And you can ดี use that จน even in your combos and ใช่ stuff. So if ดี you're จนไม่ focused รู้ on เลยว่ามันจะมาลง character, and ดี you're- จนงง you're เลยว่า doing ไม่รู้ your มันจะมาลงใน thing, ส and วิตช์ someone ไหว else เหรอ attacks you can actually turn that attack into a direct Do- attack on do. the person that you're Oh, no. comboing. Back into Up. gameplay here. Andrew's gonna pretty Do di, do handily di. finish these Oh, other oh, students oh. off here. Win this Look duel. how fast it is. โอ้ It's like a dance. วู้ Yeah, we เรา really ดึง felt ของ like มา the, ใช้สู้ได้ด้วย we really felt like in the movies, there's almost like a
it's kind of like a there's อี a ก sound 3 of kind เดื of อน like เหรอ fencing เราถึง from จะได้ a เล่น very great Yeah, distance, that's such a good call. and there are a lot of things that we had to do น่าเล่นจัด with อะ our controls and combat system in order to kind of capitalize on that idea beat them that's pretty unique to the Wizarding world. Understandable. Well, perhaps you should try that next time. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for โอ้ you. ตอนแรกก็เข้าใจว่า You'd ทำไม better มัน keep แผ่นมัน practicing แพ if you ง want จั a ง chance เข้าใจ at แล้ว winning, or เขา at ล least งแรงเยอะ surviving นะ the ถ้ามัน next มาแบบ round. นี้จริงอะ I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. นี่ครับคุยคอมพิวต์อีกแล้ว And that is more or less going to wrap it up for us for now for what we wanted to show you. อันนี้ที่เขาอยากจะโชว์ให้ดูทั้งหมด วันนี้เขาจะให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผม But we didn't want to leave you without well, maybe a little taste of something that เขาบอกจะพาไปดูทำให้เรารู้ may สึก show in the future, may show next time. เดี๋ยวเขาจะมีมาให้ดูอีกเขาว่างั้นนะ เฮ้ย going out here. ตรงนี้ทางออกที่ไปสู้กับบอดมอนี่ ที่ต้องกั้นไอ้พวกเรื่องบริสุทธิ์ที่เขาจะบุกเข้ามาโจมตี ลูกน้องวอดมอ There's the owlry คนที่ again. คนไม่รู้ว่าใคร Yes, all of the owls. But yeah, just heading out here again to show you like from Hogwarts to the world beyond Hogwarts. อันนี้คือ And, เขาให้ดูนิดนึง this is นะครับ not somewhere ก็ where คือ we're เป็น going จุดที่แบบ today, ว่า but we will definitely be taking you in the เขาจะบอกเดี๋ยว future. เขาจะพาไปดูครับ อันนี้คือป่าหลังฮอกวอตส์เขาบอกว่ามันมีอะไรให้เรา A ไป glimpse at the ท่อง scale of เที่ยว the ที่นี่ castle อีก back there. All right, so we're gonna Oh wrap my things God. up here, but I hope you guys have enjoyed everything that you've seen. But I think บอกว่า James, ทุก you ค may นจะ have แบบ a enjoy few other มาก questions ๆ enjoy here มาก at อยาก the เล่ end น of มาก things. So Yes. while we're done with what we're showing on the gameplay side, I know there's a few things that you want to pick Alan and Boston's brains about. I would love that because there's a lot. น่าจะหมดแล้วล่ะ All right, so some of these questions we did pull from the community อ๋อ secretly, but อันนี้ I เขา did มี pull คำ from ถาม community, นะครับ ที่ so, เขาเอามาจากในกลุ่ม And also from, community I mean, ต่าง going ๆ through นะครับ this, เพราะว่าเขา I อยาก feel จะ like รู้ they're- ว่า they're- เกมมันจะออก yeah. มาเป็นยังไง come up with some things you want to talk a little more about. I'm sure. elaborate on because we went through character customization, Hogwarts itself, and even combat. So this would be like for the both of you guys. Will we be able to go back and change our character creation if we don't like it? เขาบอกเราสามารถกลับไปปรับแต่งตัว not ละครเราได้ไหม everything, but there are certain things with hairstyle, hair color, so kind of like core shapes, Okay. you know, like with the body and face, not after the fact. Okay. But there are lots of things. There's kind of like a barber shop in Hogsmeade that you can go to. เขาบอกว่ามันจะมี and บาร์เบอร์ there's ช็อป like ใน a ฮอก barber มีด shop, ครับ yeah. เราสามารถไปทำผมแต่งตัวได้ Holidays. ใช่ คอมแบทดูดีกว่าในตัวอย่างเยอะ gosh, that would be so cool. เขาบอกว่า The game features a คือเรา lot of, แต่งตัวละครไปแล้วนะครับ appearance ช่วงแรกเราจะ customization. เปลี่ยนอะไรไม่ So ได้ there's a ton of options แต่ว่า there. เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนที่ได้ที่ That's ฮอกมีด in เพื่อ terms ที่ of ว่าจะ like ไป your ตัดแต่ง character ทรง and ผม stuff that อะไร you อย่าง have in เงี้ย character creator. เพราะ It's มี like ร้าน a- ทำผมอยู่ it's ฮ like อกมีด a นั่นเอง smaller set of what you saw there. Okay. Oh my gosh. Awesome. Next question. What kind of leisurely activity can we do? Can we study with our free time? I mean, what will we be doing just hanging out in Hogwarts? เขาบอกว่ามีอะไรให้ทำบ้างในฮอกวอตส์ As you progress through the game, เมื่ there's อไหร่ a จะ bunch มี of ช่วงแบบ different ว่า missions that open เรา up. ต้องไป Most เรียน of ไหม them are อะไร driven by different characters' personalities. You know, some of them want help getting up the hijinks, or some of them want to just explore secrets in the castle Right, because right. there are new เขา secrets บอก in ว่า our เราสามารถ castle เลือกที่จะไป to ทำอย่างอื่น explore. ก่อนก็ได้นะครับ อาจจะไปหาห้องความลับหรือว่าห้อง So อะไร I think ลับๆทั้งหลาย there's a bunch of things to do, and when it comes to class, as I mentioned earlier, it's not just kind of like the mainline stuff. There are kind of like extracurricular assignments, some of which are optional, some of which are kind of like blockers. เขาบอก from เว the ลาเราไป mission. เรียน Kind of like you can't มันก็ go ไม่ on ใช่ this ว่าเราต้อง mission ไปเรียนเป็นเส้น until ต you รง have the นะครับ spell, เขาจะมีตัว and เลื then อก the spell ต่าง is ๆแยกออกมาให้เรา open, you know, the assignment and how you complete it Yeah, with yeah. with your อย่า professor. ได้หนังสือบน And โต๊ะ so there are opportunities to study, so to speak, like with that. Right. But they do all take the form of our mission structure. Yeah. As you mentioned earlier. Wow. Let's get into some combat right quick. Do spells have different levels, or are they all พวก equal? เวทมนต์มีเลเวลต่างกันไหมครับ หรือว่า Spells จ have ริงๆมัน different เท่ากันหมด levels, or are they all equal? I'm trying to think of how to describe that. So each spell has kind of like its own core identity and what it does in the game. สเปลแต่ละ with ตัว regards นะครับ to both ซึ่ง kind จะ of มี like พลังเป็น puzzling, ของ world ตัวเอง exploration, and enemy combat and all that kind of stuff. Right. And then it's through the talent system
Okay. Right? Okay. When you go into that, it's kind of like each of those spells has ways to kind of like advance and grow and change. Okay. And as you spend talents, in some cases, it even อ๋อ changes อาจ like จะ the มี way ที่ you ว่าเรา approach ต้องไปฝึก the, พลังเว the ทของเราด้วย battlefield นะครับ and things แบบ like that. ใน So สเปลแต่ละสเปลเนี่ย I'd เรา say อาจจะต้อง that's ไป no ฝึก more เพื่อที่จะ true เลเวลอัพมัน than with like dark arts, for example. And as you go down that line and you kind of อ๋อ play มัน around จะ with มี those ลายครับ talents, น่าจะมี it สกิล really ท does รี start to kind of like affect เขาหลุด even มานิด how นึง you approach น่าจะ combat มี and เป็น how แบ you บว่า think ถ้า about สมมติ battle. เราเล่นไปทางเวททางด้านมืด Won't be touching the มันก็ dark จะ art เป็น stuff, but มัน I จะเป็น know ดาร์ก many อาร์ of ต you ออกมา guys หมด will เล be. ยอะไรแบบเนี้ย Yeah, second playthrough, yes. Dark. อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเดินไปทางไหน อันนี้ดี I want to close off with this question, and this will be for everybody, and we'll start with Boston. With this game that you guys have been working on for however long, and the excitement you guys have, what's one aspect of Hogwarts Legacy that you are excited for the fans to experience? Boston. I think I'm just excited for the fans to play through the world, specifically the castle, and maybe go read those books again. I เขาบอก hope ว่าถ้า that ไปเล่น either เกม whether นี้ก็ you're จะทำ already ให้ a รู้สึกอยาก fan จะกลับไปอ่านหนังสืออีก and love this game, or this is your first introduction into the world. I hope they just point เขา at บอกว่า each จะทำให้ other เราได้ in เห็น the best มุ way ม possible. หลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมา I'm ก่อ just น excited for fans to get to finally go to Hogwarts and feel like they can own it and live there. I've lived there for 5 years. It's a great place to live. Official 5th year. เขาทำอาร์ตเวิร์กมา 5 ปี It's really แล้ว funny because I want to give a different answer and I will, but I actually feel like the most honest answer is really similar. Because my favorite thing when running around, playing the game, and getting to know Hogwarts the way Boston knows it, because she knows the school and the lore better than I do, and thank God, right? Because you want the person architecting it to really know that. But when I rewatch the films or I'm rereading passages from the books, there's a different relationship to those things having played the game. Right. And so it's really looking over the edge and seeing location. I'm like, oh my God, I'm right there. And in the movie saying, I know it's around that corner in the film. Like if you go down this way, there's actually a thing เขา over บอก here ว่า and there's พว this กแบบ person ว่า over เวลา here เรา and ดู this หนัง thing happened หรืออ่าน and it just adds all this ถ้า richness ยิ่ง to ดูหนัง everything เรา you จะแบบว่าเรา already จะ love. รู้ใช่ไหมว่ามุมนี้มีของอะไรเขาก็จะยัดเข้า So มา you ให้ know เรา it เห็น happens หม around ด the เล corner ย because you did something. And then the quick answer, just to have something different, is I just love being on a broom. I just love looking at the whole world and just being like, okay, I เขา can บอก just ว่า go. มันจะฟินสุดคือตอนขี่ไม้กวาดขึ้นไปดูทุก There's อย่าง just something exhilarating about it that feels very different in that kind of open air and on that thing. It just like it's kind of incredible. Yeah. เขาบอกมันจะฟินมากถ้าเราได้เล่น For me, it's just bringing the community together with it and sharing those stories because it is your story and you are going to be writing. This is your unique experience within this, and even within the things that are the same, it's going to be your unique experience. It's different from mine. It's different from. We're all approaching it from different places, and I think that's going to be really cool the way that everybody brings those things together. All right, and that's everything that we have to show you today. I know อันนี้ maybe คือ it ที่เขา wasn't โชว์ทั้งหมดในวัน everything you นี้ wanted to see, but it was a whole lot of stuff. จริงๆมันยังมีอะไรอีกเยอะมาก little mini tour of Hogwarts there, just a small part of it, a little bit of combat. And we do have some more stuff coming up for you in the future. Hogwarts Legacy releases on February 10th, 2023 and is available for pre-order now. But that's going to do it ก็ from ถ้าใคร us. จะพรีออเดอร์นะครับ Vod Unpack ก็เปิดพรีออเดอร์ไว้แล้วเหมือนกันก็ไปกดพรีไว้ได้เลยกุมภาพันธ์10 กุมภาพันธ์เขาให้ดูอีกนิดนึงเมื่อกี้เป็นฟุตเทจทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยมีตัวเลขด้วยชอบตรงนี้แหละเนี่ยHogwarts Legacy นะครับมี Deluxe Edition แล้วก็ Standard ด้วยนั่นเองครับใครอยากจัดเต็มนะก็ Deluxe เลยเป็นอันจบนะครับผมสำหรับในวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่กันมาดึกๆขนาดนี้เวลาตี 1ถือว่าดึกออกมากๆยังไงก็กุมภาพันธ์นะครับอดใจรอกันอีกนิดและแน่นอนครับเขาบอกว่าจะมีตัวอย่างอะไรมาให้เราได้ดูกันอีกนะครับก็ในอนาคตถ้ามีผมก็จะมาไลฟ์มานั่งคุยดูกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับยันตอนนี้ก็จะตี 2แล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมไลฟ์หรือคลิปถัดๆไปนั่นเองครับสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม